ngayon kasi happy birthday, Pastor. And thank you, Ti. Thank you, Mati. Thank you, Ti, panang isursurong kanyang tipiano. We love you. Amen. Isaron lang tayo Yang magkagtutubo, Pastor. Happy birthday. Kat agyaman kami lang nag-atintog ti presensya. Pasensya. Paiti, panang encourage mo kada kami nga agbalimot lang nga maka-encourage ti pada mi nga agtutubok. Kakaruti na-spiritual nga aspect. Agyaman kami ti pananggagay ko kada kami kastamat iti yung merienda, kada free lunch, kada free dinner mo kada kami. Agyaman kami laon-unay, Pastor, kat happy birthday, Pastor. Kapitulo 13, jay verse 20 aging 21. Kuna natoy, pinagungar din Diyos ni Apo kayo a Jesus na nagbalin ang naindaklan a pastor nagitikan Nero. Gapu iti ipapatay na kasdaton panang patalgen iti agnanayo na tulad. Sabay kumat ati Diyos agugwayan kita na ipaay na kada kayo ti amin na naimbag abanag akasapulan nyo tapno maaramid nyo ti magayatan na. Sabay kumat aramidon na kada tayo ti makaparagsak ken kuha na babaan ken ni Hesus Kristo. Isu ang manaydayaw iti agnanayon awan iti inggana. Amen. Happy birthday, Pastor. Da kami nga WM kat kinaagpaysuna, nagtutulad kami. Kati ko namin kat haan samot ammo ni Pastor kat haan tayo ammo iti petsa ti birthday na. Kunak kat nya nga tanong ko, i-surprise tayo oray basit laang man nga banag tapos iti kasdakat oray kasi simplean nga banag kat maparagsak tayo. Kahit kang runaan na haan nga isuna iti maparagsak tayo, no di kat di ni Apo Diyos. Iti imatang ni Apo Diyos kas panagserbi tayo mataang nga WM. Isu nga addadag iti pada nga natulnog nga WM nga nangipaay kadag iti ayat na, kadag iti gifts na. Tapos iti kasdakat adda ko mga ijay da nga ipakita iti ways iti panag-thank you dakin ka Pastor. Ken kadag iti karkararag mo at thank you kami iti an kanayon nga panay karkararag mo kada kami. Kat adtoy nga ingingana kada gitoy nga tiyempo kat adda kami nga mangidaydayaw wenno adda kami nga maaraman kun man lang nga kasmat lang nga pakaigyan ni Apo Dios kat awan iti sabali nga may bagay Pastor no ni Apo Dios kung maitikan kanayon nga makiat-addakan ka ang runaan na iti pamilyam ken kastamot kang runaan na iti panagserbim akas adipon ti Dios ni Apo Diyos iso iti maparagsak iti daytoy nga aldaw. Kat happy birthday Pastor, kat sabay lang kumata adda ka iti salon at kan kanayon. Thank you. Agyaman kami tinako Diyos na nagkaroon mo na rin iti nga pas-aspring kadaw panakayanan ko kadakay ka nga nagtutugawid dapat. Agyaman kami muna iti nasarap at tangang daw. Happy birthday kasi agyaman kami iti kinaanos mo kasi na rin tayo. Agyaman kami iti kinaanos mo. Parang daldalan mo kada kami na WM, hindi ang tutubo. Kubing, agyaman kami muna iti kinaanos mo ka ng mga putput ka. Agyaman kami yung lagi ka. Happy birthday, Pastor. God bless you. Agyaman kami kinapo Diyos Pastor na si Katingin. Saan na iti dahil na iglesia. No saan nga tanga si ka, aming amo no, kas ano iti tunggal maysa. So dahil ati pagyamanan ni Pastor kasi ka iti insaan na kat dawatan mi nga ano saan na kami pa itapritikas takat sika pa iti mga iwan kada kami kag adupay ko mga tiyempo ano man pa amo mi nga ano maminsan umay magken ka iti panakaupay ngam amo mi nga ni Apo Diyos iti mangtadken ka iti nananay nga panakaawat nung amin ko na mga mawukos na kina kami Pastor kat pumanaw kan bakit medyo narigrigat ta at least tatangkat nagado kami Pastor nga membro igam parang idi way back
10 years ago or 5 years ago. Katangkat dayo ni Apo Dios ta. Kadagiti ubing, gawin bendisyon na naklaw na itatay nagkanta dagiti ubing ta. Nakadudan ka sa magdagiti at tutubo. So nga, narigap pastor iti agadyas manen no bigla nga masukatan iti agaywan. So nga, tikararag ni pastor, ni Apo Dios ika nakapaiti at ado nga salunat at ado nga kinaanos tapno iti kasta an-anosan na kami pay. Kat ni Apo Dios iti kana kumampay iti bendisyon na kumapay iti ado. Kanla nga si kapastor no dikat iti pakailaman iti kasibubukal nga pamilyam dahil kati kanarag ni sa paita. At tuloy iti bendisyon nga umayken ka nga pakairan-ranodan ni matlaan pastor kat buwan awakat ko ng dama dahil best friend ta pastor dahil kat happy birthday. Thank you iti amin pastor. Amen, God. Lumangit langit. At umuna nga maamin, Pastor, kablaw ko, iti manipot iti pamilya, kablaw ko iti naragsak ka pa nagkasama mo. May kadwa, iti biyang mi mat na imim, ikablaw mi, iti naragsak, inabaliging birthday manandata, Pastor. Ay, awat ko rin tatay, sumuti, insagana na. Kastay ko nagtantay, Skype lo, lumangit-langit, hindi pa nag-head meeting ka. Naman kami, consider mi dahito nga blessing gamit na si kati Pastor mi. Gapuan ka rin iti kinaimbag mo, kinaanos mo kada kami ka. Bun Pastor, yan anos na kami, kaskunak ini, yan anos na kami, tanang kasulsulpag kami. Unak manan, lumaminsan kami, at down kami, yamyaman kami sa Pastor ta, di Domingo, Pastor nga, ika na kami iti message, kas encourage yung da kami, tanuhang kami nga, as in nga, at down ka, takon nga yaman may kinapon Diyos, ta, hinga na itakot, at dakalata ka na kami. Happy birthday, Pastor. Kararag mo, lalo iti children's ministry, iti panagtutuloy na iti ubing, bakit nga dalata nga pagpatuloy mo nga kararag pastor nga tutuloy di ragsak na iti ubing, ayat na nga umay agada iti sa Saudi Apo basta kami mo, ano dokay kami nga anos, lalo tado tiyang people ma-challenge na ko ma. Yaman kami na tao, iti ministry, iti papa, iti apo, iti panangususar na kada kami, yaman pastor, iti adong, ayat, kan kararag mo. Happy birthday. Hanap pa lang nag-graduate. Amok, ipaliklik na ni Papa down suna kasi after manong taon, 5 taon na nagigyan ng isang gawin ko. Kaya ang nga may bagati ka rin ni Papa no. Amok marik na nga nasakit tinakap na di ba bang hanap may da hanap may baga sikat ng video itinaiting ang pamilya hanap pa niya dinagdungag hanap nga ang mga sinurot na giti pagayatakan so na kasjay bayat ka giti amin inarahamin ko at giti amin na sukir ko iti pamilya mi tata may bagak na Papa hanman pa nga nakaramot dito putot yo iti obra na
ambok kin patsyag aramidag ti kabaala tapno hanak agbalin nga behavior, hanak agbalin nga downfall iti pamilya tayo at tapno siya ti mangin akder numan pa'y basit ti masahod ng kasi kimtan pa iti panahon nga kuna ni Papang nakagraduar dagiti ka eskwela amon ibaga na ba nga ada trabaho na dagiti ka eskwela amon ngam anay kung ikakanarag nga dumteng-tumad di panahon nga syakmat di agkaroon ti trabaho iso nga kadagitihan nga makita mo di general nagkatulong na iti 5 months yan na boss yan na SPM 5 months di jay kasi inuray ko di awag da di kumpanya yung 5 months di jay inuray ko adutin may nga offer ng han ko man amo no apay nga DJ ayan ko tatakat DJ lang DJ lang talaga tinuray ko agyaman ang kinaapod Diyos ta uray no adanak yan tayo dawata kinibaba nga ikararagtak man pang ikandak ni apod Diyos itisirip tapno maipasak dito nga exam dito nga rivali dami namin anok na inulit kinibaba kana iti inaldaw-aldaw mo kanaan ko ngayon kararag mo kinipapang nga isuna niya po iti mangitag na niya na iti kinasiri tapno iti naganan na nga church ikan pa niya po Diyos iti adong anointing ni Papang tapno dagiti matmatunan na dagiti adda dito yung church kat handa kung mga lumamiis iti pa nagserbi ti Apo no di kat lumarpara pa iti pa nagserbi ti Apo ta adda dagiti umay nga panawon nga bumasit iti tao bumasit iti membro agyaman ti Apo Diyos agyaman ti Apo ta dagiti karararag na talaga nga sumbatan na dagiti agtutubo nagransak na makakita nga nakadadudan kin dito ti kararag ko iti adamot ti pagtukar ng nabaybayag nga kararag ko nga adamot ti mangusar nga dagiti instrumento ng agyaman na talaga kini Apo Diyos ta isuna iti nang ipatakder nga dagiti tumutukar uray no hanak nga tumutukar uray no mano nga suro iti ni Papang at gitara na kamahan nga ako nga nasursuro iso nga agyaman ang klaunay pa ta uray no han ka nga expressive iti pa nagayat mo hanso na nga di Papang nga nalambing hanso na nga di Papang nga kumastakan pero han nga kasyay tigye mo tagiji apalak kadagiti dumang ama so nga kayo nga batak nga anak ipakita yo lang iti palagayat yo kadagiti ama tayo ta hintatapay nga bulan happy Father's Day kadagiti amin nga ama so nga ipakita tayo kung kadagiti ama tayo at kadagiti panagayat da kasi handaman nga expressive iti panagayat da kanya tayo ay ayatan na tayo na kita ikakararag na tayo na kita iso nga agyaman na klauna iti Assemblies of God iti sa poblasyon agyaman na iti panang kitkita yung kin Papa kuray no adayo ni Mama adayo kami kin agyaman na mat namold mat ni atingan agpakanta pa'y gayaman iso nga parang ragsakan na lang unay iti mawas pasama kada kitag tutubo iso nga agyaman na unay kanya yung membro ti panang tataraba yung kani Papa kada iti kararagyo numan pa'y adda iti pagkurangan na iti
inaldaw-aldaw at dadagitihan na nga maaramitan ngam amok nga ni Apo Diyos iti mangpulpil, mangpunpunno kumak iti pagkurangan na kada tayo amin. Agyaman ak launa, agyaman ak happy birthday Papa. God bless. God bless. Good,